Eesti nurk ja Puu Market on alati kokku käinud ja nii ka täna ei saa me ilma Puu Marketita. Tänases Eesti nurgas toimetame me juba sellistel jõulustel teemadel ja oleme tulnud Puu Marketisse siia liistude osakonda, kus me käime natukene harvem. Ja sellest tohutust liistude valikust oleme oma tänaseks projektiks välja valinud sellised 10x40 männi liistud. Aga mis me nendest valmistama hakkame, seda näete juba hetke pärast. See jõulune meisterdusprojekt on meil täna jõulukuusk. Nimelt nendest samast 10x40 mm puiduliistudest ehitame me sellise keeruga jõulukuuse. Selle jõulukuusega on nüüd selline lugu, et meil on vahvad päkapikud juba natukene toimetama hakanud. Nimelt ehituskooli tublid, ehituspuusepa ja viimistluse õpilased on meil suure juppi tööd ära teinud. Aga ma räägin, mis täpselt tehtud on, kuidas tehtud on ja siis vaatame, kuidas me selle kuuse lõpuks endal valmis saame. No see kuuse põhimõte seisneb siis selles, et need kuuse oksad, kui me nii võime nimetada, on siin sellises tohutult kõrges kihis. Ja võib-olla kõige suurem väljakutse selle kuuse tegemise juures oli see, et kuidas nüüd need jupid järjest paika lõigata. Iga jupp erineb järgmisest umbes 8 mm võrra. Noh, seda saab nüüd teha kahte moodi. Üks moodus seda teha on siis see, et võtame aga mõõdulindi ja järjest märgime ja lõikame. Nii kui kõik need mitukümmend kihti saavad siis lõigatud ja sätime nad siia šabloonile. Aga teine lihtsam moodus on see, et joonistame endal selle tulevase kuuse elusuuruses üles. Me kasutasime selleks kipsplaati, vaid pole mis plaat, see on vineerplaat, mingi muu plaat, kuhu kruvi sisse jääb. Jah, ka kipsplaat jääb kruvi tegelikult sisse, kui ta seal ajutselt on. Ja paneme paika šabloonid. Alla paneme siis alusšablooni, selle kinnitsime pitskruvidega. Pitskruvid hoiavad seda kinni ideaalselt. Ja siis hakkame siia peale sättima neid kuuse oksi. Ja see käib siis selliselt, et võtad pikema tükki materjali, sätid vasakpoolse joonlava vastu ja paremalt poolt märgid peale selle, kui pikse tükk olema peab. Ja mida siis hunnik kõrgemaks läheb, järjest muud kui märgid peale. Ei pea midagi arvutama, ei pea mõõdulindiga mõõtma. Jutt on peal, järkamissaega jupp välja, paika, järgmine. Selle projekti juures tuleb alles hoida ka kõige pisemad jupid. Sellepärast, et see jupp, mis algul tundub, et on jääk, siis mida kõrgemale sa jõuad, seda rohkem hakkad sa taipama, et oot, kõik nad kuluvad tegelikuses ära. Ja meil läkski niimoodi õnneks oma arvutustega, et tegelikuses meil tuleb täitsa täpselt materjalist välja, raisku ei lähe midagi. Nii, ja nüüd kuskil maal me peame selle lõikumise ära lõpetama, et selge on see, et me päris sinna terava tipuna neid tükke ei tee. See on tehnoloogiliselt muutub see lõpus vormistamine võimatuks. Teise asjana, see on täpselt selline paras tip, kuhu saab panna jõulutähe või päkapikku või mingi muu ornamenti. Nii, järgmise asjana hakkame neid siit järjest maha võtma, märgin keskkoha ja puunin sisse augud. Positiivne on selle projekti juures see, et see ei pea olema millimeetri pealt täpne. Lõpus, kui me selle spiraali kokku paneme, siis tegelikuses see, kui mõni tükk on millimeetri pikem või lühem, see tegelikuses ei jää näha. Seega on selline täpselt paras hobiprojekt, kus pole liigselt stressi millimeetrite pärast. Kui me nüüd kõik kuuseoksad on välja lõigatud, augud on sisse puuritud, siis järgmise etapina tuleks nad roheliseks võõbata. Oleme oma värviks valinud Osmo õlivaha. Üks asja, mida ma ütleks, on kindlasti see, et kui mingisugune värvi või õli või vaha tootja on ka välja töötanud spetsiaalse pintsli, siis kindlasti soovitan seda kasutada. See on selle tootega läbi katsutatud, seda on kõige mugavam kasutada. Nii. Katame esimese hooga üsna paksult selle ära ja siis nagu igasuguste õlide ja vahadega ikka, siis saab hiljem üleliigse nii-öelda kaltsuga maha võtta ja selle kihi paksuse ühtlustada siis kõikidel tükkidel. Võtsime oma kuuse oksad stendi pealt maha ja hakkame seda asja järjest kokku panema. Panen siia väikse siukse klotsi nii-öelda kuuse tüveks ka vahele, mis võiks sellele sarnaneda ja hakkame otsast minema.
Nüüd, kui me neid siia peale paneme, siis ilmselt juhtub meil selline asi, et need kuuse oksad tahaksid üksteise järel hakata ära nihkuma. Aga selleks, et meil mingisugunegi kontroll selle olukorra üle oleks, siis me takistame nad vaikselt naelapüssiga ära. Nii. Ja nüüd ei liigu meil enam see installatsioon mitte kuskile. Need kuuse oksad me sätime nüüd paika selliselt, et iga järgmine oks on täpselt siis ühe laua laiuse võrra ringi peal edasi. No nii, tükk minuteid hiljem ja konstruktor ongi koos. Nüüd ei jää muud, kui tõmbame selle veel keermelatiga pingesse kokku. Ja siis ta võiks võibolla jääda stabiilsemaks ka. Praegu tundub, et kuidagi tuuline on meil see asi. Nii. No ma arvan, et siin ei saa me liiga palju jõudu kuidagi kasutada. Et mida rohkem me suudame jõudu seda taha panna, seda kindlamaks ja stabiilsemaks mida saame. Aga noh, see on ikkagi kuuse puu, seega oma nõtkus tal sisse jääb. Selles ei ole kahtlusti. Mutri otsa teeme ka natukene rohelisemaks, et see nagu silma ei torkaks. Siia peale võib nüüd panna tõesti jõulutähe või päkapiku või kellele mida. Ja ma ütleks, et sellega meie vinti keeratud kuusepuu on valmis. Nüüd, kes tahaks seda kuusepuud lähemalt näha ja oma käega katsuda, siis selle kuusepuu viime Lagi tänava puumarketisse. Nii et astuge läbi, kui olete sisseostu tegemas ja vaadake üle.